Un chaton sauvé de la rivière forme un lien incassable avec son sauveteur. Le soleil commençait à se coucher, baignant la petite vallée dans des teintes dorées et rosées. Jules, un homme à l'allure modeste mais bienveillante, arpentait les bords de la rivière. Ce coin de nature tranquille était son refuge, son sanctuaire. Chaque soir, il venait ici pour s'éloigner des bruits et des tracas du village voisin. C'était là, au milieu des arbres et du murmure de l'eau, qu'il retrouvait un peu de paix. Mais ce soir-là, quelque chose troublait cette tranquillité habituelle. Tandis qu'il marchait en écoutant le bruissement des feuilles sous ses pieds, un bruit inhabituel parvint à ses oreilles. C'était faible, presque étouffé, mais il y avait un rythme distinct, comme un petit cri. Jules s'arrêta, tendant l'oreille. Ce n'était pas le chant d'un oiseau ou le cri d'une grenouille. C'était un son plus plaintif, plus urgent. Intrigué, il s'approcha de la rivière. Les eaux étaient plus hautes que d'habitude, gonflées par les récentes pluies. Le courant était rapide, et le bruit des vagues se mêlait aux appels qu'il entendait. Il scruta les berges, ses yeux balayant chaque recoin, chaque branche tombée. Puis, il la vit. Sur un petit îlot de branches et de débris, un chaton mouillé et tremblant était perché, agrippé de toutes ses forces. Ses cris déchirants faisaient écho dans la vallée, réclamant désespérément de l'aide. Jules sentit son cœur se serrer. Le chaton était minuscule, à peine plus grand que sa main, et ses poils mouillés collaient à son petit corps. Il semblait épuisé, sur le point de lâcher prise. Jules jeta un coup d'œil au courant. Ce ne serait pas facile de le traverser, mais il ne pouvait pas rester là à regarder cet animal en détresse. Sans réfléchir davantage, il enleva ses chaussures, roula son pantalon, et chercha un endroit où il pourrait entrer dans l'eau en toute sécurité. Chaque seconde semblait interminable. Le chaton le regardait avec des yeux remplis de peur, comme s'il comprenait que cet homme était sa dernière chance. La première sensation de l'eau glacée lui coupa le souffle. Le courant était plus fort qu'il ne l'avait imaginé, le poussant vers l'aval à chaque pas. Mais Jules s'accrochait au rocher et avançait lentement, ses yeux fixés sur le chaton. À mi-chemin, une vague plus forte faillit le faire tomber, mais il se rattrapa de justesse, déterminé à ne pas abandonner. Lorsqu'il arriva enfin à portée de l'îlot, il tendit la main. « Viens, petit » murmura-t-il d'une voix douce. Le chaton recula légèrement, ses griffes s'enfonçant dans le bois mouillé. Jules savait qu'il devait gagner sa confiance. Il s'arrêta, parlant calmement, répétant des mots apaisants. Après un moment, le chaton fit un pas incertain vers lui. Jules tendit son bras un peu plus loin, et avec un dernier cri hésitant, le chaton sauta dans sa main. Jules le pressa contre sa poitrine pour le réchauffer, protégeant le petit corps tremblant du vent. Le chemin du retour fut encore plus difficile. Le courant semblait redoubler d'efforts pour les éloigner de la rive. Mais Jules avançait, un pas à la fois, chaque muscle de son corps tendu par l'effort. Enfin, il atteignit la berge, s'effondrant sur le sol avec le chaton toujours blotti contre lui. Tremblant de froid et de fatigue, Jules se releva lentement. Le chaton dans ses bras frissonnait encore, ses petits yeux mi-clos. Jules pouvait sentir les battements rapides du cœur de l'animal contre sa paume, une preuve qu'il était encore en vie. Il ajusta sa veste pour envelopper le chaton, essayant de lui offrir un peu de chaleur. La nuit tombait rapidement maintenant, et le vent froid lui rappelait qu'il était loin de chez lui. Il se mit en marche, serrant le chaton contre lui comme un trésor précieux. Chaque pas sur le sentier le ramenait un peu plus près de sa maison, une petite cabane en bois nichée au bord de la forêt. C'était un endroit simple, mais chaleureux, avec un feu de cheminée toujours prêt à être rallumé. Quand il franchit enfin la porte, l'air tiède de l'intérieur fut un soulagement immédiat. Jules déposa le chaton sur une couverture près de la cheminée et se hâta d'allumer le feu. Les premières flammes dansèrent bientôt, projetant une lumière dorée sur les murs. Il sortit une serviette propre et s'agenouilla près du chaton. « Allez, petit, on va te sécher » murmura-t-il en prenant délicatement l'animal dans ses mains. Le chaton ne se débattit pas. Il semblait épuisé, laissant Jules essuyer ses poils trempés. À mesure que son pelage retrouvait un peu de douceur, Jules remarqua à quel point il était jeune. Ses pattes étaient minuscules, son museau à peine formé. Mais il y avait une détermination dans son regard, un éclat qui disait « Je veux vivre ». Après l'avoir séché,
Jules posa le chaton sur la couverture et sortit un bol d'eau tiède et une petite assiette de lait qu'il avait au réfrigérateur. Le chaton renifla d'abord, hésitant, puis s'approcha lentement pour laper le lait. C'était un spectacle si simple et si émouvant que Jules sentit un sourire se former sur son visage. Cela faisait longtemps qu'il n'avait pas ressenti cette chaleur dans son cœur, cette impression de faire une différence. Le chaton mangea avec une voracité surprenante pour sa petite taille. Jules l'observa en silence, se demandant d'où il venait et comment il avait fini piégé dans cette rivière. Mais il savait que ces questions devraient attendre. Ce qui importait, c'était qu'il était là maintenant, qu'il était en sécurité. Cette nuit-là, alors que le feu crépitait doucement dans la cheminée, Jules s'installa sur son fauteuil préféré, une tasse de thé chaud à la main. Le chaton, après avoir mangé, s'était blotti contre lui, ronronnant faiblement. Ce son, si doux et régulier, semblait combler un vide dans la maison de Jules, un vide qu'il n'avait même pas remarqué avant ce soir. Il laissa sa main reposer sur le dos du chaton, caressant doucement son pelage. Chaque ronronnement, chaque mouvement de la petite créature semblait rappeler à Jules qu'il n'était plus seul. En regardant les flammes danser, il se surprit à murmurer « Tu sais, je crois que tu as plus besoin de moi que je ne l'aurais imaginé. Mais moi aussi, peut-être que j'ai besoin de toi. » Les jours suivants furent marqués par un calme nouveau dans la maison de Jules. Chaque matin, il se réveillait au doux ronronnement du chaton blotti contre lui. C'était devenu une routine réconfortante. Préparer une petite assiette de lait, veiller à ce que l'animal ait tout ce dont il avait besoin, et passer de longs moments à le regarder explorer la cabane. Le chaton, qui n'avait toujours pas de nom, commençait à montrer des signes de curiosité. Il trottinait après Jules, tentait d'attraper les ombres projetées par la lumière du feu et s'aventurait même jusqu'à la fenêtre pour observer les oiseaux perchés dans les arbres. Jules, qui avait toujours vécu une vie simple et solitaire, découvrait une joie qu'il n'avait pas ressentie depuis des années. Il se surprenait à parler au chaton comme s'il s'adressait à un vieil ami. « Alors, qu'est-ce que tu fais là, toi? Encore à me suivre partout ?» Le chaton levait alors les yeux, inclinant la tête comme s'il comprenait chaque mot. Une nuit, alors qu'il était assis devant la cheminée, Jules se mit à réfléchir. Ce chaton n'avait personne d'autre que lui. Si la rivière ne l'avait pas emporté, c'était grâce à un moment de décision. Pourtant, en y repensant, il se demandait si ce n'était pas lui qui avait été sauvé d'une certaine manière. Son quotidien monotone, sa solitude pesante, tout cela semblait s'être dissipé depuis que cette petite boule de poil était entrée dans sa vie. Au fil des semaines, le chaton devint plus audacieux. Il escaladait les meubles, jouait avec des bouts de ficelle et se perchait fièrement sur la table de la cuisine. Jules l'observait avec amusement. C'était un spectacle constant, une source inépuisable de sourires. Mais le chaton ne se contentait pas d'être un compagnon. Il apportait aussi une forme de sérénité à Jules. Il semblait y avoir moins de silence dans la maison, et les journées passaient plus vite. Un matin, en ouvrant la fenêtre pour laisser entrer l'air frais, Jules remarqua le chaton s'asseoir sur le rebord. Il regardait au loin, ses yeux fixés sur la forêt comme s'il se souvenait d'un monde dont il avait failli être arraché. Jules posa une main sur le dos du chaton et murmura « Tu sais, tu pourrais t'en aller si tu voulais. Mais tu restes. Je suppose que c'est parce que tu m'aimes bien. » Le chaton se tourna et émit un petit miaulement, comme pour approuver. Jules rit doucement. « Bon, si c'est comme ça, il te faut un nom. Je ne peux pas t'appeler chaton pour toujours. » Il passa en revue quelques idées. Minou? Trop banal. Félix? Non, trop cliché. Et si je t'appelais Rivière? Ça te va? Non? Rivière, parce que c'est là que je t'ai trouvé. Le chaton sembla cligner des yeux en guise d'acquiescement. D'accord. Rivière, c'est ton nom. Le temps passait, et Rivière grandissait. Ses pattes s'allongeaient, son pelage devenait plus épais, et son caractère se développait. Il était joueur, curieux, et d'une loyauté sans faille envers Jules. Chaque soir, lorsqu'il rentrait d'une promenade ou de quelques courses au village, Rivière était là, à l'attendre sur le seuil. C'était un accueil qui réchauffait le cœur de Jules à chaque fois. Un jour, en balayant le sol de la cabane, Jules s'arrêta un instant pour observer Rivière. Le chat était allongé près de la fenêtre, la lumière du soleil jouant sur son pelage. Jules se demanda comment un si petit être avait pu avoir un tel impact sur sa vie. « On dirait que tu m'as apprivoisé autant que je t'ai apprivoisé, »
dit-il à voix haute. Rivière leva la tête, comme pour répondre. Jules sourit. Eh bien, Rivière, je crois que nous sommes faits pour nous tenir compagnie. Les saisons passèrent, et Rivière devint un compagnon fidèle et inséparable. Chaque matin, le chat suivait Jules dans ses routines. Préparer le café, couper du bois pour l'hiver, et même bricoler de petites réparations autour de la cabane. Il semblait comprendre les moments où Jules avait besoin de concentration et les instants où il pouvait se glisser sur ses genoux, ronronnant doucement pour lui rappeler de prendre une pause. Un jour, alors que Jules revenait du village avec un sac rempli de provisions, il trouva Rivière en pleine exploration du grenier. Le chat avait réussi à grimper jusqu'à une étagère poussiéreuse et regardait en bas avec une expression mi-innocente, mi-triomphante. Jules secoua la tête avec un sourire. « Encore à fouiller dans mes affaires, hein? Si ça continue, c'est toi qui vas me donner des cours d'escalade. » Rivière sauta gracieusement et trotta vers lui, miaulant doucement comme s'il avait quelque chose à raconter. Jules s'accroupit, lui tendant la main. « Et maintenant, qu'est-ce que tu as trouvé ?» Rivière se frotta contre sa paume avant de bondir sur une chaise, l'observant avec ses grands yeux attentifs. Jules rit. « Tu es vraiment un sacré numéro, tu sais ça. » Les voisins de Jules, bien qu'ils ne le connaissaient que de loin, commencèrent à remarquer un changement en lui. Ce n'était pas seulement qu'il était plus sociable ou qu'il passait plus souvent au village. Il y avait une lumière dans son regard, un enthousiasme qu'il n'avait pas auparavant. Rivière semblait avoir transformé non seulement sa maison, mais aussi son cœur. Lors d'un après-midi ensoleillé, une voisine, Madame Lefebvre, s'arrêta pour lui parler alors qu'il chargeait du bois dans sa brouette. « Alors, Jules, j'ai entendu dire que vous aviez un nouveau colocataire. » Jules sourit, posant une bûche avant de répondre. « Oui, on peut dire ça. Il s'appelle Rivière. » Madame Lefebvre plissa les yeux avec curiosité. « Rivière ? Comme la rivière près de chez vous ? » « Exactement, » répondit Jules. « C'est là que je l'ai trouvé. Ou plutôt, c'est là qu'il m'a trouvé, je suppose. » Madame Lefebvre hocha la tête avec un sourire. « Eh bien, je dois dire qu'il vous fait du bien. Ça se voit. » Chez lui, Rivière continuait d'être un rayon de soleil dans le quotidien de Jules. Un soir, après une journée particulièrement froide, Jules alluma un grand feu dans la cheminée. Rivière se blottit contre lui sur le vieux canapé, sa chaleur et son ronronnement remplissant la pièce d'un calme réconfortant. Jules caressa doucement le pelage soyeux du chat. « Tu sais, Rivière, je n'aurais jamais pensé qu'un jour, ce serait toi qui rendrais cette maison si vivante. » Rivière ouvrit les yeux, le regardant d'un air tranquille, avant de poser sa petite patte sur la main de Jules. Ce geste simple et affectueux fit sourire Jules. « Oui, toi et moi, on forme une bonne équipe. » La vie avec Rivière n'était pas toujours paisible, mais c'était précisément cette touche d'imprévu qui rendait le quotidien de Jules si spécial. Rivière avait pris l'habitude d'explorer chaque recoin de la maison, de grimper sur les étagères, et même d'ouvrir les portes de placard en poussant avec sa patte. Jules, bien qu'amusé par ces petites frasques, avait parfois du mal à trouver un équilibre entre la liberté qu'il voulait offrir à Rivière et la discipline nécessaire pour éviter le chaos. Un matin, en préparant son café, il entendit un bruit de fracas provenant de la salle de séjour. Il se précipita pour découvrir que Rivière avait fait tomber un vase, un vieux souvenir de famille qu'il avait toujours tenu à préserver. La vue des éclats éparpillés sur le sol lui fit froncer les sourcils. Il se pencha pour ramasser les morceaux, Rivière observant la scène depuis un coin de la pièce, les oreilles légèrement baissées. « Rivière, » soupira Jules, « tu sais, ce vase comptait beaucoup pour moi. » Le chat le regarda, ses yeux brillants et innocents. Jules ne put s'empêcher de sourire, malgré sa déception. « Bon, je suppose que ça veut dire que je ne devrais pas laisser des objets fragiles à ta portée. » En dépit de ces petits incidents, Rivière apportait à Jules une joie qu'il n'avait pas connue depuis des années. Il passait de plus en plus de temps à la maison, travaillant sur de nouveaux projets de bricolage, motivé par l'idée d'améliorer l'espace pour lui et son compagnon félin. Il construisit même une petite étagère spéciale, dédiée aux jouets de Rivière, avec des recoins et des cachettes où le chat pouvait s'amuser. Un jour, alors qu'il fixait cette nouvelle création sur le mur, Rivière sautilla autour de lui, visiblement curieux. Jules sourit. « Allez, essaie ça. » Il plaça un jouet en peluche sur l'une des étagères. Rivière bondit immédiatement, attrapant le jouet et le ramenant fièrement à Jules.
Ah, tu es malin, toi. Tu sais que c'est pour toi, hein? Rivière miaula doucement, comme pour répondre affirmativement. Jules secoua la tête, amusé. Bon, je crois que tu approuves, alors. Avec le temps, Rivière devint plus qu'un simple compagnon pour Jules. Il était une présence constante, un être qui semblait comprendre ses humeurs et lui tenir compagnie dans les moments de solitude. Jules se surprenait à parler au chat comme s'il parlait à un vieil ami. Il lui racontait ses projets, ses souvenirs, et même ses rêves. Rivière, avec ses ronronnements et ses miaulements, répondait à sa manière, créant un dialogue silencieux mais réconfortant. Leur lien était devenu si fort que Jules ne pouvait plus imaginer sa vie sans Rivière. Il n'était pas seulement un chat qu'il avait sauvé. Il était un compagnon qui l'avait aidé à redécouvrir la joie, l'espoir et la chaleur d'un foyer vivant. Les jours se transformèrent en mois, et la maison de Jules, autrefois si silencieuse et monotone, bourdonnait maintenant d'une énergie douce et familière. Rivière s'était véritablement approprié l'espace. Chaque coin, chaque meuble, chaque ray de lumière filtrant à travers les fenêtres était devenu une part de son terrain de jeu. Jules, bien qu'amusé par les escapades de son compagnon félin, trouvait aussi une étrange tranquillité dans cette animation constante. Un matin d'hiver, alors que la neige tombait doucement à l'extérieur, Jules s'assit devant la fenêtre avec une tasse de thé chaud. Rivière, comme à son habitude, sauta sur le rebord de la fenêtre pour regarder les flocons tourbillonner. Ses grands yeux verts reflétaient la lumière blanche du dehors, et Jules ne put s'empêcher de sourire. « Tu ne te lasses jamais de regarder la neige, n'est-ce pas ?» dit-il. Rivière se tourna vers lui, miaula doucement, puis retourna à son observation silencieuse. Ce furent ces petits moments, ces instants simples et sans prétention, qui commencèrent à transformer la vie de Jules. Il se rendit compte qu'en sauvant Rivière ce jour-là, il avait aussi trouvé une sorte de salut pour lui-même. La solitude qu'il avait autrefois embrassée par nécessité s'était dissipée, remplacée par une présence qui donnait un sens nouveau à chaque journée. Une nuit particulièrement froide, alors que les vents hurlants balayaient la neige autour de la cabane, Jules s'installa près du feu, Rivière levée sur ses genoux. La chaleur du foyer, le ronronnement apaisant du chat, et la lumière vacillante des flammes créaient une ambiance qui fit remonter de vieux souvenirs. Jules se souvenait de son enfance, des hivers passés avec sa famille, de la joie et des rires qui remplissaient la maison. Il réalisa que depuis des années, il avait cherché à recréer cette sensation de confort et de sécurité. En caressant Rivière, il murmura « Tu sais, petit, tu m'as ramené quelque chose que je pensais avoir perdu pour toujours. » Rivière ouvrit un œil, le regardant d'un air paisible. Jules sourit. « Oui, toi et moi, on se comprend, pas vrai. » Les mois d'hiver passèrent, et le printemps revint, apportant avec lui une nouvelle énergie. Rivière, toujours curieux et joueur, s'aventurait maintenant à l'extérieur, mais jamais trop loin. Jules l'accompagnait souvent, les deux explorant les sentiers bordant la cabane. Il regardait le chat trottiner dans l'herbe, renifler les fleurs, et bondir après des insectes invisibles. Rivière semblait s'épanouir, et Jules aussi. Il se sentait plus vivant, plus connecté à son environnement et à lui-même. Au fil du printemps, la cabane de Jules devint un véritable havre de vie et de sérénité. Rivière, désormais habitué à ses escapades extérieures, passait ses journées à chasser les papillons, à escalader les arbres et à découvrir les recoins du jardin que Jules avait commencé à cultiver. Chaque soir, il revenait fidèlement, toujours à l'heure où Jules préparait son dîner. C'était devenu un rituel silencieux. Le bruit doux de la porte qui s'ouvre, le chat qui trottine vers la table, et Jules qui le salue avec un sourire et un petit bol de lait tiède. Un soir, alors que la lumière dorée du crépuscule remplissait la cabane, Jules était assis sur sa chaise préférée, tenant un livre entre ses mains. Rivière, comme à son habitude, s'était blotti sur ses genoux, ronronnant doucement. Ce moment de paix absolue semblait suspendu dans le temps. Jules, tournant les pages, s'arrêta un instant pour observer son compagnon félin. Il se demanda comment il avait pu vivre aussi longtemps sans cette présence qui, aujourd'hui, lui paraissait indispensable. « Tu sais, Rivière, » murmura-t-il, posant une main sur le dos du chat, « tu m'as appris quelque chose que j'avais oublié. C'est parfois dans les choses simples, dans les gestes ordinaires, qu'on trouve le plus grand bonheur. » Le chat ouvrit un œil, le fixant de ce regard serein et confiant qu'il lui réservait souvent. Jules sourit. « Oui, je crois que tu comprends, toi. » Avec l'arrivée de l'été,
Jules décida qu'il était temps d'agrandir le jardin. Il avait toujours aimé cultiver quelques légumes, mais l'idée de créer un espace plus fleuri et vivant lui semblait tout à coup évidente. Rivière, bien sûr, était son assistant fidèle. Tandis que Jules retournait la terre ou plantait de nouvelles graines, le chat s'asseyait à proximité, observant chaque geste comme un apprenti attentif. Un matin, alors que le soleil se levait, Jules sentit une douce fierté en voyant le jardin prendre forme. Les fleurs qu'il avait plantées commençaient à éclore, et les légumes montraient leurs premières pousses. Rivière, curieux comme toujours, s'aventurait entre les rangées de tomates et de courgettes, sa queue ondulant dans l'air. Jules rit en le voyant bondir en arrière lorsque sa patte effleura une feuille mouillée. « Tu es vraiment mon plus grand spectacle », dit-il en secouant la tête. « Pas besoin de théâtre avec toi. » Les jours d'été furent remplis de ces petites joies. Des matinées passées à travailler dans le jardin, des après-midi à lire à l'ombre des arbres, et des soirées à regarder les étoiles à travers la fenêtre de la cabane. Rivière était toujours là, fidèle et constant, offrant une compagnie silencieuse mais précieuse. Pour Jules, chaque instant partagé avec son compagnon félin renforçait ce lien spécial qu'ils avaient créé. Il se souvenait souvent de ce jour, il y a plusieurs mois, lorsqu'il avait plongé dans les eaux froides de la rivière pour le sauver. Ce geste, qui lui avait paru si simple à l'époque, avait changé le cours de sa vie. Avec la chaleur de l'été, Jules décida d'aménager un coin ombragé dans son jardin. Il installa un petit banc de bois sous un grand chêne, parfait pour les après-midi tranquilles. Rivière, fidèle à son habitude, l'accompagnait à chaque étape. Tandis que Jules mesurait, clouait et ajustait, le chat se perchait sur le banc en cours de construction, comme pour superviser le travail. « Toi, tu es vraiment le chef de chantier ici », plaisanta Jules. Lorsque le banc fut terminé, ils passèrent leur première soirée sous l'arbre, Jules lisant un vieux roman et Rivière somnolent à ses côtés. La brise était douce, et les ombres dansantes des feuilles créaient une atmosphère paisible. Jules regarda son compagnon et murmura « Tu sais, Rivière, je crois que tu as fait de cet endroit un vrai foyer. » Le chat ouvrit un œil, bâilla, et retourna à sa sieste. Au fil des semaines, Rivière devint une véritable célébrité parmi les voisins de Jules. Lorsqu'il se promenait avec le chat à ses côtés, les enfants s'arrêtaient pour le caresser, et les adultes s'amusaient de son comportement joueur. Un jour, alors qu'il traversait le village, une vieille dame lui lança « Jules, votre chat est devenu le roi de la rue. On dirait qu'il connaît tout le monde. » Jules sourit. Il a du charme, c'est sûr. La popularité de Rivière n'était pas seulement due à sa beauté ou à sa grâce, mais aussi à la façon dont il semblait avoir un sixième sens pour réconforter ceux qu'il rencontrait. Un jeune garçon, qui semblait timide et réservé, s'approcha un jour. Rivière, au lieu de s'enfuir, alla directement à sa rencontre, frottant doucement sa tête contre la main de l'enfant. Le garçon, surpris mais ravi, s'écria « Il m'aime bien ». Jules, observant la scène, sentit une chaleur familière envahir son cœur. Rivière avait ce don rare de faire sourire les gens, de leur rappeler que, même dans les moments difficiles, une petite étincelle de bonheur pouvait surgir à l'improviste. Avec l'automne qui approchait, Jules commença à préparer la cabane pour les mois plus frais. Il empilait du bois, vérifiait l'isolation, et s'assurait que Rivière avait un endroit confortable près du feu. Mais cette année, les préparatifs semblaient moins pesants, moins solitaires. Rivière était là à chaque instant, et sa présence rendait chaque tâche plus légère. Un soir, alors qu'il rangeait des couvertures dans un placard, Jules se rappela le vase cassé par Rivière. Cela lui semblait si lointain maintenant, et il réalisa à quel point cette petite frasque avait marqué le début d'un voyage inattendu. Ce vase n'était qu'un objet, mais Rivière, lui, était devenu un véritable compagnon, une source de joie et d'inspiration. L'automne s'installa doucement, apportant avec lui des journées plus courtes et un vent frais qui faisait danser les feuilles mortes. Rivière, fidèle à lui-même, ne semblait pas se soucier des changements de saison. Chaque matin, il trottinait joyeusement dans le jardin, s'aventurant parmi les feuilles tourbillonnantes, jouant avec des brindilles et explorant des cachettes sous les arbustes. Jules l'observait depuis la fenêtre de la cuisine, un sourire sur les lèvres. Ce petit être avait transformé sa vie plus qu'il ne l'aurait jamais imaginé. Un après-midi, Jules décida d'installer une mangeoire à oiseaux près du chêne. Il se dit que Rivière apprécierait de regarder les moineaux et les mésanges tout en restant confortablement assis sur le banc. Le chat, curieux comme toujours,
le suivit pas à pas, observant attentivement chaque mouvement. Quand Jules termina d'accrocher la mangeoire et se retourna, il trouva Rivière perché sur le banc, le regard fixé sur lui comme s'il approuvait son travail. « Alors, tu crois que les oiseaux vont venir te tenir compagnie ?» demanda Jules en souriant. Rivière répondit par un miaulement doux avant de poser ses pattes sur le bois du banc, regardant Jules avec l'air de dire « Bonne idée, mais c'est moi le patron ici. » Avec l'arrivée des premières gelées, Jules commença à passer davantage de temps à l'intérieur, mais Rivière, lui, ne semblait pas vouloir ralentir. Il réclamait toujours ses sorties matinales, bravant le froid pour explorer les environs. Jules le laissait sortir un moment, puis le retrouvait plus tard, souvent perché sur le rebord de la fenêtre, attendant patiemment d'être ramené à l'intérieur. Dès qu'il rentrait, Rivière se blottissait près de la cheminée, ronronnant à plein poumon, comme pour dire « Je suis bien content d'être de retour ». Les soirées d'automne devenaient un rituel. Jules préparait une soupe chaude, s'installait dans son fauteuil préféré avec un bon livre, et Rivière s'endormait sur ses genoux. Ce rythme paisible donnait un nouveau sens à la vie de Jules. Lui qui avait autrefois vu l'hiver comme une période solitaire et austère le trouvait maintenant plein de confort et de chaleur. Et cela, il le devait à ce petit compagnon qui avait bouleversé son quotidien. Alors que les jours se raccourcissaient encore, Jules se surprit à repenser à l'année qui venait de s'écouler. Il se souvenait du premier instant où il avait entendu les petits cris de Rivière près de la rivière. De ce plongeon dans les eaux froides, du retour épuisé mais triomphant à la maison, et des premiers moments de confiance partagés. Cette année avait été marquée par des découvertes, des défis et surtout, par une connexion profonde qu'il n'aurait jamais cru possible. Rivière avait grandi, mais il conservait cette même énergie, cette même curiosité qui avait touché Jules dès le premier jour. Et Jules, lui aussi, avait changé. Il était devenu plus ouvert, plus attentif aux petits bonheurs du quotidien, et plus reconnaissant pour chaque moment passé en compagnie de son ami à quatre pattes. Les jours passèrent, et avec eux les couleurs éclatantes de l'automne laissèrent place à l'hiver. La première neige tomba doucement un matin, recouvrant le jardin d'un manteau blanc et transformant le paysage en un tableau féerique. Jules, emmitouflé dans un épais manteau, ouvrit la porte pour observer ce spectacle. Rivière s'élança aussitôt dehors, ses pattes s'enfonçant dans la poudreuse. Il sauta, roula, et chassa les flocons comme s'il découvrait un nouveau monde. Jules rit en le voyant faire. « Tu ne te lasses jamais de me surprendre, hein, Rivière ?» murmura-t-il. Le chat, après un dernier bond, trottina jusqu'à lui, laissant des empreintes délicates sur la neige fraîche. Jules s'accroupit pour le caresser, et malgré le froid, il sentit une chaleur familière en lui. Cette complicité, ce lien silencieux mais indéfectible, le remplissait d'une joie simple et profonde. Les journées d'hiver étaient plus courtes, mais Jules trouvait toujours le moyen de les rendre agréables. Il s'attelait à des projets qu'il avait toujours repoussés. Restaurer un vieux meuble, apprendre quelques recettes nouvelles, et surtout, aménager de nouvelles cachettes et perchoirs pour Rivière. Le chat, curieux comme toujours, observait chacun de ses gestes, s'interposant parfois pour attraper un outil ou jouer avec un morceau de bois. Chaque soir, après avoir travaillé, Jules se laissait tomber dans son fauteuil, une tasse de thé fumante à la main. Rivière se perchait aussitôt sur ses genoux, et ensemble, ils regardaient le feu danser dans la cheminée. Ces instants, si simples mais si riches, étaient devenus le cœur du quotidien de Jules. Le ronronnement de Rivière semblait effacer les tracas, les souvenirs un peu lourds, et les ombres des années passées. Un jour, alors que la neige tombait en gros flocons, Jules décida de sortir pour ramasser du bois. Rivière, naturellement, insista pour le suivre. Jules sourit et accepta. Ensemble, ils marchèrent dans la forêt, le chat trottinant près de lui. Jules s'arrêta parfois pour couper quelques branches mortes, et Rivière en profitait pour bondir dans les tas de neige, ses pattes disparaissant presque entièrement à chaque saut. La scène fit éclater de rire Jules. « Toi, tu trouves toujours le moyen de m'amuser, » dit-il en secouant la tête. De retour à la cabane, Rivière se roula en boule près de la cheminée pendant que Jules rangeait le bois. Il se sentait satisfait. Malgré le froid, malgré les journées courtes, il n'avait jamais connu un hiver aussi doux. Ce sentiment de chaleur, de compagnie, d'avoir quelqu'un à ses côtés, rendait tout plus lumineux. À mesure que l'hiver avançait, Jules commença à réfléchir à l'avenir. Il se demanda ce que les saisons à venir réserveraient à lui et Rivière.
Peut-être que le printemps apporterait de nouveaux projets pour le jardin, peut-être qu'ils exploreraient des sentiers encore inconnus. Mais une chose était certaine, tant qu'ils seraient ensemble, chaque jour, qu'ils soient couverts de neige ou baignés de soleil, serait un jour plein de sens. Il regarda Rivière, profondément endormi, et murmura « Tant que tu es là, petit, je sais que tout ira bien. » Le printemps finit par arriver, apportant avec lui un souffle de vie renouvelé. La neige fondit doucement, et le jardin, endormi sous le froid de l'hiver, se réveilla. Jules, accompagné de Rivière, se mit à retravailler la terre, à planter de nouvelles fleurs et à réparer les treillis. Rivière était, comme toujours, son fidèle assistant. Il trottinait derrière lui, explorant chaque recoin, et s'amusant à chasser les premiers papillons de la saison. Un matin, alors que Jules arrosait de jeunes pousses, Rivière bondit soudain pour attraper une feuille qui flottait doucement au sol. Sa grâce et son énergie impressionnèrent Jules. « Tu es un vrai acrobate, tu le sais, ça ?» plaisanta-t-il. Le chat le regarda avec un air fier avant de retourner à ses jeux. Ces instants, aussi simples soient-ils, donnaient à Jules une joie authentique. Son jardin n'était plus juste un espace à cultiver, il était devenu un lieu de partage et de complicité. Au fil des semaines, les arbres autour de la cabane retrouvèrent leur feuillage, et le jardin éclata en une palette de couleurs vibrantes. Rivière semblait plus heureux que jamais, trottinant d'un massif de fleurs à l'autre, grimpant aux branches basses et reniflant chaque brin d'herbe. Jules, en le regardant, se rendit compte que ce chat était devenu bien plus qu'un compagnon. Il était une source constante d'émerveillement. Un après-midi, un voisin s'arrêta devant le jardin, admirant le travail de Jules. « C'est impressionnant, Jules. Je ne me rappelle pas avoir vu ton jardin aussi beau. » Jules haussa les épaules en souriant. « Merci. Je suppose que c'est grâce à Rivière. » Le voisin rit doucement. « Ah, alors c'est lui le jardinier en chef. » Jules acquiesça. Oui, il est à l'origine de toute cette énergie. Avec l'arrivée des longues journées d'été, Jules et Rivière profitèrent pleinement du jardin. Ils passèrent des heures sous l'ombre du vieux chêne, Rivière somnolent sur le banc pendant que Jules lisait ou réfléchissait à de nouveaux projets. Le lien entre eux s'était renforcé au point qu'il semblait anticiper les pensées de l'autre. Rivière savait quand Jules avait besoin d'un moment de calme, tout comme Jules savait quand Rivière voulait jouer ou explorer. Un soir, alors que le soleil déclinait et que l'air se rafraîchissait légèrement, Jules s'assit sur le banc et regarda le jardin s'emplir de lumière dorée. Rivière sauta sur ses genoux, et Jules sentit une bouffée de gratitude. « Je crois que tout ça, c'est grâce à toi, » murmura-t-il. Le chat, comme s'il comprenait, ronronna doucement, apaisant Jules d'une manière qu'aucun mot ne pourrait exprimer. L'été touchait à sa fin, et avec lui une année s'était écoulée depuis ce jour où Jules avait entendu ses petits cris désespérés au bord de la rivière. Il avait sauvé Rivière ce jour-là, mais ce qu'il n'aurait jamais pu prévoir, c'est à quel point ce chaton allait également le sauver lui. Chaque journée partagée, chaque instant de calme ou de jeu, chaque regard échangé avait transformé la vie de Jules en quelque chose de plus riche, plus chaleureux. Un matin de septembre, Jules se réveilla avec la lumière douce de l'aube qui filtrait à travers les rideaux. Rivière dormait encore, roulée en boule près de ses pieds. Jules s'assit sur le bord du lit, regardant le chat respirer paisiblement. Il se rappela le minuscule animal effrayé qu'il avait tiré de l'eau glacée, et il ne put s'empêcher de sourire. Rivière avait grandi, s'était épanoui. Il était maintenant un compagnon confiant, à la fois indépendant et profondément attaché à Jules. Après avoir préparé son café, Jules s'installa à la table de la cuisine et observa le jardin à travers la fenêtre. Les premières feuilles tombaient déjà des arbres, signalant l'arrivée imminente de l'automne. Rivière sauta sur la chaise en face de lui, le regardant d'un air qui semblait demander « Que va-t-on faire aujourd'hui ?» Jules hocha la tête, comme s'il répondait à une question silencieuse. « On va continuer comme d'habitude, mon ami. Un jour après l'autre, ensemble. » Au cours des semaines suivantes, Jules se retrouva souvent à penser à ce que leur vie était devenue. Les voisins qui s'arrêtaient pour discuter, le jardin qui continuait à s'épanouir, les soirées passées à lire près de la cheminée, tout cela formait un tableau qu'il n'aurait jamais imaginé quelques années plus tôt. Rivière avait non seulement comblé un vide, mais il avait aussi redonné à Jules une nouvelle perspective sur ce que pouvait être la vie. Un soir, alors que les feuilles d'automne commençaient à recouvrir le sol, Jules et Rivière s'installèrent sur le banc sous le vieux chêne.
Le crépuscule enveloppait doucement le jardin, et les étoiles commençaient à apparaître dans le ciel. Rivière, blotti contre Jules, ronronnait doucement. Jules regarda le chat, puis leva les yeux vers le ciel. « Tu sais, murmura-t-il, tout ça, je ne l'aurais jamais imaginé. Tu m'as appris qu'il n'est jamais trop tard pour trouver une nouvelle raison de se lever le matin. » Le chat leva la tête, comme pour le regarder directement dans les yeux. Jules sentit une profonde gratitude l'envahir. Il avait sauvé Rivière, mais la vérité, c'est que Rivière l'avait également sauvé. Ils avaient créé ensemble une vie remplie de paix, de simplicité et de bonheur partagé. Alors qu'il restait là, assis sous les étoiles, Jules comprit qu'il n'avait pas seulement trouvé un compagnon ce jour-là près de la rivière. Il avait trouvé une nouvelle famille, un nouveau chapitre, et une nouvelle façon de voir la vie. Et il savait que, peu importe ce que l'avenir leur réservait, ils affronteraient chaque jour ensemble, unis par un lien indéfectible.